Helo, shwmai, a croeso i'r rifin arall o Radio YesCymru gyda fi, Siôn Jobbins, a'r gwestrau heddiw ydy Joseff Gnagbo, sy'n ddyn o'r arfordir Ifori, Côte d'Ivoire, sef enw swyddogol o wlad. Maen nhw'n mynnu bod e'n cael ei alw yn y ffordd Ffrangeg, gan ni drafod hwnna mewn munud, Ivory Coast yn gorllewin Affrica. Joseff, croeso i podlediad Radio YesCymru, dda iawn siarad â ti. Diolch yn fawr, Siôn, ie. Ni wedi recordio'r podlediad yn Saesneg, ac fan i'n tro cyntaf i siarad Saesneg gyda Joseff, sydd yn sy'n brofiad braf. Dwi'n sôn am pethau chydig bach wahanol falle yn y fersiwn Saesneg. Felly, jyst i bobl cael dwybod, Joseff, ti'n dod o'r Côte d'Ivoire sy'n gyn drefedigaeth coloni i Ffrainc yn gorllewin Affrica. Bydde rhai pobl yn rhywbeth dal yn coloni. Gawn ni drafod hynny. Ti wedi cael asylum fan hyn ym Mhryden, ben i lan yn Caerdydd, drws drwy hap yn 2018, dysgu'r iaith Gymraeg, a ti'n awr athro'r Cymraeg, ac ti newydd cael dy ethol yn Cadeirydd Cymdeithas yr iaith Gymraeg. Felly ti wedi mynd yn full nash. Full Welsh nationalist. Croeso i ti, Joseff. Felly, jyst i ddechrau, rhowch tipyn bach ar y gefndir di yn Côte d'Ivoire a sut bennes ti lan yng Nghymru. Ie, ro'n i'n gydawais i arfordir fori yn 2011. Wel, ro'n i'n, athro, newyddiadurwr, athro ieithoedd ac newyddiadurwr ro'n i yna, ac activist hefyd, felly ro'n i gyda llais mawr yna. Felly, yn ystod y rhyfel sydd a ddechreuodd 2002, ac roedd gwrthryfelwyr, ac roedd nhw wedi cael eu cefnogi gan bwerau o dramor, ac maen nhw wedi ennill y rhyfel yn 2011. Felly, roedd rhaid i fi ffwy achos roedd bygythiad ar fy mywyd, achos cyrraeddon nhw brifddinas lle ro'n i'n byw, felly dyna fe, roedd rhaid i fi ffwy. Felly mae Côte d'Ivoire cyn trefedigaeth i Ffrainc. Mae Ffrainc wedi gadael, mae Côte d'Ivoire yn annibynnol, ond mae pawennau Ffrainc yn gryf iawn yn Côte d'Ivoire gyda rheoli llythrenol, rheoli arian, o'n i'n deall hynny. Mae da chi French Economic Union, mi'n credu, neu French West African Franc ar un adeg. Ac ti'n cefnogi llywodraeth oedd eisiau cael mwy o bwyd i Côte d'Ivoire, i'r arfordir Ifori, ond y lluoedd o tu allan ddim eisiau hynny ddigwydd yn fras. Felly mae nhw coloneiddio 2.0 mewn ffordd yn dweud. Ydy, wir. Wel, enghraifft, mae 14 gwlad yn Affrica sy'n cael ei rheoli gan Ffrainc. Mae Ffrainc yn rheoli'r arian cyfred o'r enw CFA. Ac dan y system, mae rhaid i ni roi 50 o ein arian yn Ffrainc, ac mae Ffrainc yn cadw fe, ac os dyn ni eisiau benthyg ein arian, mae rhaid i ni dalu siogau. Mae'n syrfa syfrdanol. A dyna mewn ffordd sy'n tu ôl y gwrthryfel diweddar yn Mali, felly byddwch chi'n gweld y newyddion fyna, ac yn gwrs yn Mali, maen nhw'n dweud bod nhw ddim yn mynd i Ffrangeg ddim yn mynd i fod yn iaith swyddogol o wlad, neu'n unig iaith swyddogol o wlad. Os hwnna'n gwireddu sy'n gwestiwn arall falle, dwi'n meddwl mae cryfder Ffrangeg falle trwy system addysg a'r gweinyddiaeth y wlad yn gryf iawn. Ond y ddiddorol iawn, Joseff, gan bod ni'n sôn am yr iaith Gymraeg, ti'n siarad Ffrangeg. Ffrangeg ydi unig iaith swyddogol arfordir Ifori? Yn arfordir Ifori, yr unig iaith swyddogol. Mae 60 iaith rheol, ond maen nhw'n cael eu siarad ar y stryd, gartref, ond mae Ffrangeg. So dwi ti ddim yn siarad iaith frodorol, ac eto mae hwn yn
Oedd hwnna'n syndod i fi. Ti'n siarad Ffrangeg, Saesneg wrth gwrs, Sbaeneg, Almaeneg, Rwsieg a Swahili ag Arabeg? Dwi'n siŵr. Dwi'n gwybod Arabeg, Ie. dwi'n siarad Swahili. Ac wrth gwrs, dyma lle bydde nifer y bobl siaradwyr Cymraeg sy'n gwrando nawr. Mae'r hanes yma'n hen hanes ni, lle mae dy dad ydy'n siarad. Pwy iaith oedd y dad yn siarad? Neu dy rieni? Roedd yn siarad yn iaith, mam iaith, ond yn anffodus, oherwydd ieithyddol neu diwylliannol, bydefynodd i cael ni siarad Ffrangeg, dim ond Ffrangeg. So beth oedd iaith dy dad, Joseff? Dida. Dida. So hynny, mae hwn yn gyffredin, chi'n gael yn Affrica, gyda cwir o fi, Joseff, lle mae pobl yn siarad, be mae'n galw tawn bemba, neu tawn woloff, neu beth bynnag, lle mae iaith bach mwy sathredig, byddwn ni'n dweud, o'r iaith rodorol, a wedyn mae pobl, maen nhw'n siarad deep bemba, deep woloff yn y cefn gwlad, lle mae'n mwy pyr os rhywbeth. A wrth gwrs, ni'n gyfarwydd â hyn yng Nghymru, mae pobl yn penderfynu mwyn i plant yn ymlaen yn y byd, mae'n haws just siarad Ffrangeg, neu just siarad Saesneg, ac wrth gwrs, mae'n system lle ges i'n yn Zambia, oedd y Saesneg oedd yr unig iaith yn y system addysg, yn sy'n sofrdanol. Sawl iaith yn Zambia, wrth gwrs, mae'n resymau jyst undod o wladwriaeth, ond mae modd wneud hwnna heb lladd ieithoedd brodorol hefyd. Felly, mae'n siŵr bod gen i, Joseff, bod ti wedi gweld rhyw, pam ddes ti Gymru, bod ti wedi gweld rhyw gyffylebiaeth, rhywbeth yn debyg rhwng Cymru a'r Gymraeg yma ag sylchfa iaith ar Ivory Coast. Pan des i yma, clywais i am yr iaith Gymraeg ac clywais i bod does dim pwynt dysgu'r iaith ac dwedais i na, dwi'n mynd i dysgu'r iaith. Dangos bach i'r bobl sydd dy croesawu di ac mae'n bwysig, mae'r iaith yn bodoli, mae gwlad gyda iaith, felly mae rhaid i fi dysgu'r iaith os dwi'n byw yma. Ond mwy o bobl fel ti, Joseff, bydde'r byd yn well lle. So, wyt ti'n dod i Brydain am hynny, wyt ti'n cael dewis lle ti'n mynd, maen nhw'n rhoi ti yng Nghaerdydd, wyt ti'n gwrando yn glaniad y gwlad oer, glib. Dwi yn ohono ti, Joseff, o'r holl llefydd. Nes i ti'n political asylum yn rhywle cynnes, ond nes ti i Nghaerdydd. Mae'n siŵr bod e... Diwrnod cyntaf gyda'i mae roedd yn heilog iawn ac hyfryd iawn, hyfryd ac diwrnod nesaf o'r aeth popeth yn Croeso i Gymru, it's grim. So, ydyn, mae'n rhaid i holi, fel ti'n dweud, yr norm, a mae'n hollol ddealladwy, mae bobl sy'n cael loches yma, maen nhw eisiau dysgu Saesneg, maen nhw eisiau cymhathu gyda diwylliant ar iaith fwy o frifol, mae Saesneg gyda lot o casiau beth bynnag, mae'n siŵr bod lot o bobl yn siarad rhyw fath o Saesneg, hyn oed os yn dod o Afghanistan, lle bynnag, mae Saesneg mor gryf ar YouTube a pob dim. Pan wedys ti bod ti eisiau dysgu Cymraeg, oedd pobl sy'n meddwl, why are you bothering? Don't waste the time, neu o'n nhw'n dweud bod ti'n siŵr yn awkward, neu o'n nhw'n just meddwl, beth sy'n bod ar y boi yma, neu o'n nhw'n meddwl, mae'n eisiau chwarae games, falle ni siŵr yn aros yng Nghymru a dysgu'r iaith bod yna rhywbeth o gêm fel yna, neu beth oedd y mater pobl? Wel, dyna meddylwydd pobl, bod does dim pwynt, dwi ddim yn defnyddiol dysgu Cymraeg. Wel, meddylais i, mae'n gallu fod yn defnyddiol, ond mae egwyddor gyda fi, mae rhaid i fi dysgu'r iaith a siarad ac integreiddio yn y diwylliant, yn y cymuned. Ac, wel, pan dechreuais i siarad, roedd pobl yn just syni at, fy gweld fi yn siarad Cymraeg. Ond, wel, penderfyniad nesaf, gwneud i yw anfon fy mlant, gofresu fy mlant mewn ysgolion Gymraeg, ac dwedon nhw, na, pam, o ti'n gwneud hynny, mae rhaid i nhw dysgu yn Saesneg a siarad yn Saesneg yn rhugl.
Ac dwedais i, wel, ddechrau'n gwybod, ond maen nhw'n ennill achos byddan nhw'n siarad Saesneg a Cymraeg. Ac maen nhw'n siarad, a hyn o bryd maen nhw'n siarad Saesneg a Cymraeg. Ie, gwych. Wel, o'n i'n gwybod bod plant gen ti yng Nghymru, felly mae'n newyddion da. A diolch am dewis ar Iaith Gymraeg, sef dylse dim fod yn ddewis le i fi, mae'n just le pob ysgol cyfrwng Cymraeg mae sy'n lawr. Ni'n trafod hwnna wedyn. So ti'n dysgu Cymraeg, ti'n nawr yn athro Cymraeg i bobl sy'n eisiau dysgu Cymraeg. Sut brofiad ydy hwnna? Achos, allai ddechrau gyrru un ystod, i bobl sy'n dod at dysgu Cymraeg, mae'n gymaint o complexes o gwmpas yr iaith yn dibynnu, mae baggage teuluol rei pobl, neu mae'n cael profiad gwael unwaith 10 mlynedd yn ôl, neu it's difficult language, neu... Allai ddechrau gyrru un ystod bod cael rhywun o'r arfordir ifori, falle'n help, achos mae'n dangos, wel, mae Joseff wedi gwneud yn ymdrech, mae'n gallu siarad iaith, a mae'n dod sort of anodd iawn, lle mae'n goffa ffoi am ei fywyd, os yw'n gallu siarad Cymraeg, does dim esgus rili gan unrhyw un arall. Ydy hwnna, ti'n meddwl yn angwedd pobl? Ydy pobl falle'n teimlo fwy cyfeillgar iaith pan nhw'n gweld bod ti'n dysgu'r iaith? Ydy. Wel, mae pobl yn hoff, mae gymuned Cymraeg, siaradwyr Cymraeg yn hapus iawn, mae'n cyfnogol. Ond ar gyfer, pan mae pobl yn sôn am Gymraeg fel iaith rhy anodd, dwi ddim yn cytuno, achos just angen creu amser i ymarfer siarad, ffindio pobl ac mae cyfleu i gwrdd â phobl yma yng Nghaerdydd sy'n siarad Cymraeg. Mae'n bosib cysylltu â nhw, gwrdd â nhw mewn grwpiau siaradwyr Cymraeg, mae'n helpu. Ac, wel, ro'n i'n ymarfer siarad bob bore, ces i mynediad i app o'r enw Say Something in Welsh. Ces i gyfle i dysgu Cymraeg am ddim. Mae wedi helpu yn llawer hefyd. Wel, felly, dwi ddim yn ffindio Cymraeg yn rhy anodd o gwbl. Rai bobl yn siarad am y tregladau. Dwi'n meddwl bod y tregladau yn bodoli yn bob iaith yn y byd, ond dim ond swyddogol, dim ond ffurfiol, ond mae'n bodoli, felly. Mae llythrennau'n cael ei meddalu yn Saesneg yn dyn nhw, mae pan yn dweud water, mae treiglad ydi hwnna i bob pwrpas. Yn union. Byd ein beth mae'n lle water. So mae hwnna'n, dyn ni'n clywed yn aml yma yn ddiweddar falle mwy am pobl yn dweud, mae'n y broblem da siaradwyr Cymraeg sydd ddim yn siarad pobl sydd yn edrych fel nhw, sef pobl gwyn yn dyfe. Wyt ti wedi cael trafferth yna bod pobl ddim yn siarad Cymraeg dy ti, neu gwrtho deall bod nhw'n siarad Cymraeg, neu falle ddim yn disgwyl ti a wneud yw ffys fawr, neu beth yw'r agwedd pobl teg at y ti pan ti wedi siarad Cymraeg atyn nhw? Wel, mae pobl sy'n siarad Cymraeg yn hapus, a pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg yn teimlo'n swel weithiau. Maen nhw'n, wel, dwi ddim yn cyfleus, really, iddyn nhw, ond maen nhw'n dechrau sylweddoli bod yn bosibl, bod yn bosibl ac bod yn bwysig iawn. Ac weithiau maen nhw'n gofyn sut o ti wedi dysgu, ydy'n bosibl? Dwi'n gweud, ydy. Jyst dechrau mynd i'r cwrsau Cymraeg ac ffeindio pobl i ymarfer siarad â nhw. Mae ffeindio... Mae cymuned siaradwyr Cymraeg yn cyfnogol, ac mae ganddyn nhw agwedd positif iawn tuag at pobl siaradwyr newydd. Mae'n dda i glwyd. So, wyt ti wedi ffeindio enw hiliaeth yn derbyn di Joseff yng Nghymru neu yng Nghaerdydd, falle, beth yw'r brofiad ydy fel rhywun sydd wedi symud i'r wlad? Wel, yn gyffredinol mae pobl yn croesaw gar, ond mae'n bodoli, wel, weithiau, ti'n gweld rhywun sydd gydag agwedd rhyfedd,
wel, enghraifft, un diwrnod cyfnogau, dwi'n cofio bod eis I siop ac mae roedd dyn yma, dyn diogelwr, sydd yn dod ata I ofyn be ydych chi eisiau, be ti eisiau. Unwaith, dwi eisiau prynu rhywbeth, ac y diwrnod nesaf dwi'n dod eto, ac mae'n just dod yn syth ata I, be ydych chi eisiau, tair gwaith, wel, y trydydd gwaith, penderfynais I, dim siarad a fe, just pasio, mae'n heibio fe, dwi ddim eisiau siarad a ti, mae'n digwydd, ond ddim yn aml, mae'n bodoli, ond dwi'n credu bod diffyg ymwybyddiaeth ydy. Mae chydig o bobl sydd angen dod o hyd â phobl, gwrdd â phobl o gyfyndiroedd gwahanol, ac mynd yn gyfarwydd ar Cymdeithas, aml diwylliannol, mae'n cymryd amser. Mae'n sicr yn sylfa yng Nghymru. Falle bod profiad y Gymraeg a profiad cymuned ethnig yng Nghaerdydd yn wahanol I rhan eraill o Gymru sydd yn lle lot mwy yn ffurflen lliw a chefndir. Sori, mae profiad arall bwysig iawn, mae rhaid I fi sôn amdano fe, mae Llywodraeth Cymru wedi dod â sgîm I ffwaduriad a cheiswyr loches I dal y bws a defnyddio'r tren am ddim. Felly, ro'n i'n trio, achos ffwadur ydw I, ro'n i'n trio elwa, defnyddio fe. Ac roedd, a chydig o gyrwyr yn gwrthod. Ma'n gweud, na. Ac dwi'n trio esbonio nhw bod sgîm o... Maen nhw'n gwybod, maen nhw'n gweud na. Dwi'n trio esbonio, na, dyna fy Nghaerdydd, ffwadur ydw I. Ac maen nhw'n gwrthod. Felly, sawl gwaith, gan gynnwys gyda fy nheulu, gyda fy mhlant, maen nhw wedi gwrthod sawl gwaith. As cyfynais I i'r cwmni, Cardiff Bus a Newport Bus, ac maen nhw'n, fel arfer maen nhw'n gweud, sori, dyn ni'n mynd I sortio fe mas, dyn ni'n mynd I datrys y problem, ac mae'n digwydd eto, sawl gwaith, Tan un diwrnod, roedd y sefyllfa yn really wael, ac daeth y heddlu I ofyn beth sy'n digwydd achos benefydais I dwedodd y gyrrwr just dera allan o'r bws a dwedodd I na dwi ddim yn mynd ac ffoniodd yr heddlu daeth yr heddlu ac I ffindio mas beth sy'n digwydd ac dwedodd yr heddlu bod fi dwi'n iawn, da iawn, good. Fi. Felly, maen nhw wedi rhoi lift I fi adre, maen nhw wedi bod yn neis iawn, ac yn gweud, os ti angen help, dyn ni ar gael. Mae'n hwnna'n I beth calonogol I glywed. Felly, dyna problem achos fi, mae wedi digwydd I fi, ond dwi'n meddwl fod e'n digwydd I llawer o ffwadiad. Ydy, mae'n siŵr. A mae ti'n berson falle mwy cadarn ag mwy Mae Llywodraeth Cymru yn trio menter rhywbeth da, jyst I helpu cefnogi ffwaduriad, ac mae chydig o gerwyr yn benefynu jyst sefyll ar y ffordd I dweud na. Dwi gobeithio, dwi eisiau, gobeithio bydd y Llywodraeth yr adran sydd wedi dod ar sgîm yn sortio fe mas, achos
mae'n drist iawn pan ti'n dod â rhywbeth da, ac mae'n achosi effaith, effaith gwahanol, effaith mae'n achosi blas cas yn dweud. Blas cas. Felly mae'n achosi problemau. Wel, mae'n drist iawn. So, ti'n ceisio loches yng Nghymru, ti'n cael asylum yma, ti'n dysgu Cymraeg, ti'n nawr yn athro Cymraeg, dwi'n deall hefyd bod ti'n gweithio mewn ysgol gynradd Cymraeg. Pa ysgol yw hwnna? Ham y droiad? Dwi'n cyflenwi weithio mewn ysgolion. Dwi'n dysgu mewn ysgolion dwyieithog ac yn cyflenwi mewn ysgolion Cymraeg. Fel arfer, mae'r athro neu athrawes yn gadael gwaith i'r dysgebion ac dwi'n gwneud yn siŵr bod nhw'n gwneud gwaith. So, ti wedi setlo dipyn yng Nghymru. Mae dod yn actif gyda'r Cymdeithas. Mae dal lot o Gymru Cymraeg sy'n credu bod y Cymdeithas bach yn rhy radical i nhw. Mae'r holl waith o'r Gymdeithas wedi gwneud ys degawdau. Mae dal cael ei weld o rhai bobl fel y troublemakers. So, bydd lot o ceiswyr loches a pobl, sicr y genedlaeth gyntaf sy'n symud mewn i wlad eisiau cadw pen i lawr, jyst canolbwyntio ar y gwaith, edrych ar ôl plant, ddim eisiau gwneud ffys. So, wyt ti'n amlwg yn ddyn sy'n gyda'i gwyddorion cryf, pan mae ti eisiau bod yn weithgar gyda Gymdeithas? Os allai ti jyst dweud, na'n dysgu Cymraeg, mae hwnna'n job bwysig, na'n siŵr bod plant yn iawn, ni cael gwaith, dysgu Cymraeg i oedolion sy'n cyfrannu'r anferth arall. Pam wedyn penderfynu bod ti eisiau bod yn gadeirydd y Gymdeithas, sydd yn job di-dal, di-ddiolch, yn aml eitha stressful am flwyddyn. Pam mynd yn gadeirydd y Gymdeithas? Wel, mae diddordeb mawr, mae gen i diddordeb mawr, mae angerdd gyda fi, angerdd ar gyfer yr iaith Gymraeg ac actifydd dwi wedi bod ers blynyddoedd, pan o'n i'n anadfod i'r fori. Felly mae'n naturiol i ti? Mae cyfiawnder cymdeithasol yn bwysig i fi. Cyfiawnder cymdeithasol, a pan ti'n sôn am gyfiawnder cymdeithasol, ti'n sôn am gyfiawnder ieithyddol hefyd, achos pan mae rhywun yn mynd i'r ysbyty ac mae nhw eisiau esbonio pa broblem sydd gyda nhw, ac maen nhw'n trio esbonio yn Gymraeg, ac dyw'r meddyg ddim yn dysgu, ddim yn gallu deall beth mae'n dweud. Dyna sefyllfa o anghyfiawnder cymdeithasol. Mae'n bwysig iawn. Wel, felly, ac dwi'n meddwl, dwi ddim yn gwneud dim byd yn erbyn y gyfraith, os dwi'n hyrwyddo'r iaith Gymraeg, hyrwyddo'r diwylliant Cymru, ac dwi'n credu mewn democratiaeth yn yr DE, felly yn Brydain yn gyffredinol. Felly dwi'n meddwl bod dim problem, ac dwi'n cael cefnogaeth gan yr aelodau Cymdeithas yr Iaith. Felly, beth ydych ti'n credu, falle fel rhywun sy'n dod o'r tu allan i Gymru, rhywun sy'n gyda profiadau sefyllfa iaith gwahanol, cyd-destun gwahanol ieithyddol, beth wyt ti'n credu, mae eisiau gwneud popeth i achub yr iaith a hyrwyddo'r iaith, ond beth wyt ti'n meddwl falle yw'r pethau dylsen ni fod yn canolbwyntio o ran hyrwyddo'r Gymraeg a sicrhau bod y Gymraeg gyda dyfodol llyfrchus? Mae'n bwysig gwneud yn siŵr bod bob un yn cael Cymraeg, yn cael mynediad i'r iaith Cymraeg. Ond fel oedolyn, mae'n anodd i bobl dysgu Cymraeg achos oherwydd ffeindio amser yn anodd iawn. Maen nhw'n brysur gyda gofalu am plant ac gwaith. Wel, felly
yn y cyfle cyntaf, mae'n bwysig i bawb, mae'n bwysig i bawb cael dysgu addysg Gymraeg yn gyntaf i bawb. So addysg cyfrwng Cymraeg. Addysg cyfrwng Cymraeg, diolch yn fawr, Ac hefyd, mae cymunedau siaradwyr Cymraeg, cymunedau lleol yn bwysig iawn. Asgwrn cefn y iaith ydyn nhw. Felly, rhaid sicrhau bod y cymuned yn, bod pobl yn gallu aros yn eu cymunedau. Ac, byw yn eu cymunedau. Dyna pam mae'n bwysig dod â deddfeiddo i gwneud yn siŵr bod pobl yn gallu hyfforddi tai lle maen nhw'n byw. Felly, mae popeth ti'n dweud yn berffaith y gywir. Yn yw, i fi ymlaen at sefyllfa cyfansoddiadol a gannibyniaeth, wrth gwrs, podlediad YesCymru ydy hwn. Wyt ti wedi siarad mewn digwyddiad melyn drafod, os dwi'n cofio, tua blwyddyn nôl ar annibyniaeth. Sut wyt ti'n gweld hwnna eto fel rhywun o tu allan i gefnogi annibyniaeth i Gymru? Ydy hwnna i ti yn rhywbeth naturiol i gefnogi, neu wyt ti'n meddwl bod yna... Sut wyt ti'n teimlo? A hwnna'n eto yn siŵr rhywbeth newydd i ti dwi'n cymryd hefyd? Dyna, egwyddor ac beth dwi'n credu ac dyna, mae gweledigaeth, dwi'n rannu gweledigaeth, achos mae potensial gyda'r pobl o Gymru, felly rhyddid ac annibyniaeth, bydd rhyddid ac annibyniaeth yn helpu nhw datblygu defnyddio'r potensial. Dyna pam dwi'n credu. Felly, i ti, bod annibyniaeth i Gymru rhywbeth weddol normal, i gefnogi, dim yn rhywbeth bonkers felly. Ac wrth gwrs, wyt ti wedi cael profiad lot o gwahanol wledydd. Hynny, os bydde rhywbeth oedd y brofiad y brofiad bywyd di, bydd y ti falle'n rhannu i wrandawyr podlediad yma, tros i falle'n bwysig. Os mae'n rhywun sydd yn wleidyddol, a mae pobl sy'n gwrando ar podlediad yma falle'n wleidyddol, mae'n gallu bod yn cyfnod anodd i bobl, mae pobl yn cael ei siomi, wyt ti, wrth gwrs, ti bod yn sort of gwahanol iawn i ni gyda sort of lle falle dy fywyd i mewn perygl. Ond os yw rhyw neges bydde ti'n rhoi i ymgyrchwyr iaith ag ymgyrchwyr annibyniaeth Cymru, wyt ti wedi dysgu falle y brofiad i personol, falle bydde ti'n rhannu? Dwi'n annog pobl i gweithio tuag at annibyniaeth, achos dyna'r ffordd, dyna'r sefyllfa lle mae pobl o Gymru yn gallu defnyddio'u potensial. Ac mae'n bosibl. Mae gwaith i wneud ar gyfer canfyddiad pobl, ac hefyd creu ymwybyddiaeth ar gyfer y potensial beth sydd gyda Cymru, ac goresgyn gwledyddol meddwl hefyd. Pan dwi'n clywed pobl sydd yn gweud, na, dwi ddim eisiau siarad Cymraeg, dwi ddim eisiau dysgu Cymraeg, a Cymru, pobl o Gymru sydd yn gweud hynny, wel, ymwybyddiaeth, mae rhaid godi ymwybyddiaeth. Mae hwnna wrth gwrs yn canu cloch i ti, dy brofiad nôl. Dyn ni'n rhy fach. Yr un hyn stori, yr un hyn gan. Ac mae wedi bod union yr un stori gyda pob un gwlad arall. Fel y ti'n mewn y brofiad di, mae hwn yn rhywbeth sy'n fyd eang hefyd, dwi ddim yn unigryw i Gymru. Wel, Joseff, gyda hynny, dwi'n meddwl bod mae hwnna'n neges bwysig iawn, bod eisiau ni stopio ymddiheurio. Dyn ni ddim yn rhy fach, dyn ni'n cystal â unrhyw un, ddim gwell, dyn ni'n cystal â unrhyw un.
iaith Gymraeg ddim yn rhyw hyd a lledrith, dwi ddim yn symud chi bod yn astronaut neu beth bynnag, jyst siaradwch y blinciniaeth, ddim mor anodd o hynny. Ond dwi'n pres iawn ar y treiglad ydi, Joseff, mae'n fi ddweud, bod ti'n dyddio y treiglad llais y fe, ei ffen, a stwff ffantastig. Felly, a hwn i gyd yn bethau da. Joseff Gnagbo, Cadeirydd newydd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, bydd rhoi link i nhw'r Cymdeithas gyda'r YouTube yma. Mae mor bwysig bod ni'n, dwi'n meddwl, ymuno y frwydr dros annibyniaeth gyda'r frwydr dros yr iaith, achos dyn ni'n sain gweld at o bwrpas i Gymru annibynnol heb yr Gymraeg yn iaith fyw, defnyddiol. A dwi'n meddwl bod beth ti'n dweud am cael addysg Gymraeg i bawb yn Cymru, addysg cyfrwng Cymraeg, ydy, mae rhaid i hwnna ddigwydd, a dys ddim rheswm wyt ti wedi dysgu Cymraeg fel oedolyn sydd yn anoddach i blant. Mae'n y blant yn mynd i ddysgu Cymraeg, dwi ddim hynny'n un issue. Ac wrth gwrs mae neges am y tai fforddadwy i bobl yn eu cymunedau mor bwysig. A dyw hynna ddim jyst hyd yn oed i'r gorllewin bellach, mae hyn oed yn llefydd fel Caerdydd lle mae da fi 3 o blant a dwi'n poeni sut byddwn nhw byth yn gallu fforddio tŷ yn dyfa ac allai dechrau i fyw. Joseff, diolch yn fawr i ti am wneud yr amser i siarad â ni heno. Mae'r podlediad yma hefyd gyda fersiwn Saesneg, sgwrs bach yn wahanol hynna, ond yn neis gael sgwrs yn Gymraeg a dyn ni'n trafod stwff bach yn wahanol. Dwi'n siŵr o'n i weld ti mewn rhyw rali neu gilydd. Unai dros yr iaith Gymraeg neu dros annibyniaeth i Gymru. Byddai'n hyfryd cwrdd o ti yn Gaerdydd. Dwi'n siŵr, lle wyt ti'n mynd mas? Ym mharth ardal yn Gaerdydd wyt ti'n byw? Lle byddai rhywun gallu bwrw mewn i Joseff Gnagbo dros baned os bydda'n nhw eisiau gael sgwrs dy ti? Lle wyt ti'n byw neu pa ardal? Dwi'n byw yn Tredelerch, Dwyrain Gaerdydd. Dwyrain Gaerdydd. Ond wyt ti, fel dweud, ti'n ei gwaith mewn ysgolion lleol, a wyt ti dal yn dysgu oedolion ym Mhrifysgol Caerdydd? Na, ddim yn Mhrifysgol Caerdydd, ond yn canolfan Oasis. Lle mae hwnna? Dwi'n dysgu, yn splot. Ac dwi'n dysgu ffwaduriad eto. Achos dwi dal dan hyfforddiant. I fynd, yn diwtor Cymraeg yn swyddogol gyda Brifysgol Bangor, felly dwi dal yn cymhwyso, pan dwi'n cael cymhwyster, bydda i'n gallu mynd nôl i dysgu yn gyson am Gaerdydd. Hyn o bryd dwi'n weithiau dwi'n dysgu, weithiau, reit, gwych. Ac dwi'n meddwl yn gwaith wyt ti'n neud, a bydd gen i eisiau ni siŵr bod Llywodraeth Cymru a swyddog gartre yn San Steffan deall pwysigrwydd dysgu Gymraeg i newydd ddyfodiad. Hynny yw, nid yn unig bod e'n bwysig gweithio nhw i cael swyddi, ond hefyd mae'n bwysig i'r Gymraeg yn dweud, achos mae'n cyfoethogi'r Gymraeg, mae'n gwneud y Gymraeg yn fwy yn iaith mwy amlweddog, mwy ddiddorol, a dwi'n meddwl hwnna, dwi'n meddwl hefyd bod gweld pobl gwahanol gefndiroedd yn bwysig i bobl cynhenid Cymru weld hefyd, bod nhw'n gweld gwahanol fathau Gymraeg sy'n gwahanol bobl siarad Gymraeg. Mae hwnna, dwi'n meddwl, yn gwneud yn nhw deimlo am y gyfforddus gyda'r iaith. Gobeithio bydda i'n dangos bod pobl o bob ran o'r Cymdeithas yn gallu ymuno ar fwyd dros yr iaith Cymraeg a dod yn aelod o'r teulu Cymdeithas yr iaith. Gobeithio, Ag ydw'n iawn i ddweud, Joseff, bod ti wedi bod yn rapio pan mae ti... Bydde ni... Mae hwn, mae'n chans, bydde ti'n gallu mwy o rapio yn y dyfodol, bydde ti'n offi rapio yn y Gymraeg? Dwi wedi... Reit, gwych. Dwi wedi sgwennu rap yma yn Gymraeg. Mae can sydd wedi dod allan yn barod. Dwi wedi ysgrifennu can i blant hefyd. Dwi wedi dechrau sgwennu yn Gymraeg. Gwych. So o'n i'n meddwl, mae hwn yn olwg newydd i fi. O'n i'n gwybod bod ti dal i rapio fel tad a gyda siarad fel rhywun yn syllt fan efo hi. Bendigedig, mae eisiau ni cael mwy o... Mae eisiau ni siŵr bod ni'n cael record ych chi yn rapio ar Radio Cymru neu rhywbeth ar hans, rhywbeth gyda'r bobl trendy ifanc yna. Joseff, unwaith eto, diolch yn fawr i ti am wneud yr amser. Mae'n bleser siarad ti yn y Gymraeg ac yn y Saesneg. Dyn ni mor werthfawrogol bod ti wedi benni lan yn Cymru
ac yr amser a'r cariad a calon ti'n rhoi tuag at ymgyrch i Cadeirydd Gymraeg a dros annibyniaeth i Gymru. Tan y tro nesaf, chi wedi bod yn gwrando ar Radio YesCymru gyda fi, Siôn Jobbins. Hwyl i chi, Joseff, nawn ni siarad yn fuan, dwi'n siŵr. Hwyl.